Үтүгүөнэ. Үтүө киэһэ буоллун, күндү көрөөччүлэр. Бүгүн ыарахан үлэ уоҕа буолан ылайан эһиил олоробут диэн курдук. Ол эрэн оччо дьону ыҥыран баран, эрэтэ-эрэтэн баран тугу да гыммакка тарҕаһаалар оччото ол диэммит хара өһөспүтүгэр төһө да уу кэллэр сарсыарда түөркэ туран сылдьабыт. Сарсыарда уот күүстээҕэр күндү тимирбит аҕыйах да хааллар күндү тимирбитин үчүгэйдик хатарбыт киһи диэн Ыалта оһоруттан инньэ үлэ атахтыыр диэбит курдук. Дьон турда даҕаны уопун мэттээн хаалар, дьыл икки чааһы быһа тугу да гыммат киһи кэтээн олорор. Күндү тимир хайаан даҕаны Эттээх температураҕа хатар, төннөр, буһар онон ньирбэ оҕо ону күндү килийиэн ону өйдөөбөт. Маҕаһыыҥҥа сакаастаатым баар буолуохтаах диэн маһайдар. Хомуйаҕын оннук хайдах кыах Ол эрэн бүгүн олорон эрэ биһиги тобуллубут биири. Киһи түргэнник итэҕэлгэ кэлэр ньымата биир эрэ эбит. Бэйэтэ уларыйара уонна бэйэтэ бэйэтин майгытын уларытара ол күлүүс эбит. Өскөтүн киһи майгытын анаан-минээн уларыттаҕына, өсөһөн туран, нууччалыы диэххэ несмотря ни на что, өсөһөн туран маатыралаабакка, төһө да үөхтүмэ түрдүнэр, өс-саҕа буолбакка, уордайбакка, ордоотообокко, ол аата ордук санаабакка диэн. Бэйэбит оннук уларыйарбыт буоллар, күһэллии быһыытынан искин, сүрэххин эрэ иһиллиигин. Нууччалыы эттэххэ вынужденно искин эрэ иһиллиигин. Бэйэҥ бэйэҕин эрэ кытта кэпсэтэҕин. Истэриҥ онно этэрбит. Дьэ бүгүн бэккэ диэн бигэргэттибит. Дьонно бүгүн ыалдьыттаахпыт 9 чааска диэн буолбута. Киирдээнэ баатыыр ини, ыалдьыппыт киирдээнэ бэйэтэ кэпсиэҕэ-ипсиэҕэ. Онно дьэ көрөөччүлэрим, истээччилэрим кыттыһаарын ирэ-хоро кэпсэтиигэ эрэйэбит. Биһиги ханаал хаһаайыттара уйсуубут күүрүн, уйсуубут сүргээтин, уйсуубут ирэ-хоро астык булааччы. Эбэтэр икки киһи тугу эрэ лэбээрдээн матарҕаһаллара дуу, бу икки үчүгэй киһиттэн Дылы аатар күүсүгэрэ баар буолар дуо аамахтыгыт бары даҕаны сирдээҕи олоҕунан наһаа эргиллэн наһаа тутулуктаах сылдьабыт хомойуох иһин. Ону хайа баҕарар киһи ону бэйэтэ өсөһөн туран, бэйэтин бэйэтэ хонтуруолланан, бэйэтин бэйэтигэр сыал-сорук туруоран суох оҥоруон сөп. Дьэ ити өйдөр эбит. Бүгүннээххэ быһаарбыт аппыт. Онон дьэ манна Оттон өйдөөн иһиттэххэ, көрдөххө даҕаны тэйэн эрэбит ээ. Биһиги сөбүлээбэппит. Чоҕулуура телевизоры көрбүт суох. Телевизор иһигэр туох баарый? Информация биэрэр. Туох диэний? Тут-тут-тут-тут-тут-тут там-там-там-там-там плати, купи, братан, кредит, братан. А я конкретно овощ, зомби. Кулут оҥоруута. Айас. Аны оҕолорум буоллаҕына эмиэ барыта оннук. Били хакааһынан диэн курдук хакааһынан. Бүгүн Россия былааҕын күнэ. Россия былааҕа. Инньэ эмиэ туох баар быыбар барыта бүгүҥҥүтэ саҕаланна диэбит курдук. Быыбарга киириэхпит. Аны тэбиэни долгутар бу быыбар буоллун буолбатын эрээри, өскөтүн талыллар хат олорор Ил Дархаммыт Амманы ууран биэрбит эбит буоллаҕына, Амма тыата кэрдиллэн алдьархайга Дьокуускай түбэһэр буоллаҕына, Дьокуускай эрэ буолуо, ол Амма ийэ хаҕыланыыта эрэ буолла. Аха эрэ аҥаарын кэттэхтэринэ көҥүллэрэ буолар буоллаҕына, наһаа үчүгэй балаһыанньа буолар. Онно хайдах дьон саха уолан туран төрөөбүт дойдубутун кэрдэммит биһи бэйэбит туттубаппыт ээ. Ханна эрэ барара буолуо дии. Барыта сүүһүнэн километр бас. Оннооҕор булуу күүстэр бааллар ис дьиҥэ. Бэйэбит баҕарбаппыт, бэйэбит кыһаммаппыт. Ол эрэн уһугуннарыахха баар этэ. Күүстэри, иччилэри туох баар, туох баар Тугу барытын оннук буолбатын эрэ диэн үлэлиэх тустаахпыт. Аны ити биирэ өйдөммөт. Буолуохтаах буолуо дииллэр. Туолуохтаах туолар, буолуохтаах буолар, барыахтаах барар, кэлиэхтээх кэлэр диэн. Ол аата бу эрдэттэн сценарий суруллубута, ол сценарий туолар дуо диэн. Хайаан даҕаны оннук буолла даҕаны ким эрэ өтө көрөн бачча ийэтэ ол аата оччо эрэ буолар дуо диэн оннука сөбүлэспэт курдукпут ээ олохтоохтор. Онтон туран өскөтүн оннук туолар эбит буоллаҕына оччоҕуна биһи туохтарбытый? Төрүт. Иһин биир ол итэҕэллээх итэҕэлэ суох буол, баардаах баара суох буол, сценарийга суруллуу туола турар буоллаҕына туох туһалааҕый? Биһи мээлэ айаҥҥа олорсон эрэ пассажирдар курдук буолабыт дуо буолуохха. Хайда эрэ арыычча сыыһа диэн эбит. Ол иһин оннугу буолбатын туһугар хара маҥнайгыттан өйдөөҕүн хамсааһын таххар эбит даҕаны олус кыра эбит. Билигин бу интернеппит даҕаны киэҥэ киһи өйдөөн булбат алдьархайа. Ссылка иһэ ссылка, ссылка иһэ ссылка туох ханна баарын киһи билбэт даҕаны. Ол эрэ ис дьиҥинэ бу маннык интернет даҕаны, электричество даҕаны наада оҕо биһиэхэҕэ. Өскөтүнэн бэйэн искэр бэйэҕин эрэ иһистэҥҥин, бэйэн искин, бэйэн иһиллээҥҥин туох дииргин бэйэн бэйэҕин кытта кэпсэтэ сылдьар, онон сөп буолар буоллаххына эйиэхэ туохтан наадата суоҕа. Булбат да кыыстарабыт дуу Нэрэ да, ыалдьыппытын кэтээбит алта мүнүүтэ хойутаата, биирдээн мөҕүллүө Тиик. Ким даҕаны илии уунан кэпсэтиэн да баҕарбат дуу, тугуй дуу, сибээспит отой мөлтөх дуу. Сибээс мөлтөх буолара биллэр. Онно абаҕалыы-абаҕалыы эфиргэ таҕыстым диэбит курдук. Наһаа буорту буола хаалбыппыт уонна наһаа тутулуктанан хаалбыппыт. Бэйэ-бэйэбиттэн буолбакка систематтан. Оннугу ииппиттэр, оннугу оҥорбуттар. Аа, били Исаака киириэхиттэн уже специально. Улахан система. Инньэ гынан ол ходулугар охсуллан баран дьэ кэлэн бу биоммутун туолан алтуоммутугар үттэрэн иһэн да биирдэ толкуйданан ол система эриллэн-эриллэн, ситиһэн-ситиһэн нэһиилэ дьэ бас билэрин икки хостоох квартира буолуо, ону даҕаны бас билэрим диэн ааттаабатым буолуо, барыта хойутаа. Уонна дьэ ол ити дылы күнүн киирэн хаана уоттууллар дуу, уоттаабаттар дуу диэн боппуруостар эрэ туругу быһыылаах. Онно бүттэ. Дьэ бу киһи бардаҕына аныгыскы хайдах буолаа төрүт кэлбэт Дьоно итиитэ биэрэ аһаатар киһи хойутаата туох буолбут киһиний төрүт онно истилэр Илиитэ уунан ыйытыкта биэриин, иһиллэр буоллаҕына иһиллэрин даҕаны истибэппит иһиллэр ини Иһиллэр дуу? А, здорово. Здорово, Алло. здорово. Аа, ити ала укпут маһын маспытын тохсон буолла. Үһүс хаттаҕаһын баһаараҕытта. Аа, дьэ ол туһунан кэпсэтиэхтээ дии, хаттыгаспыт туһунан. Халлаан Ээ, диэн булар, хаттыгас диэн булар, темабыт оннук этэ. Тыгырыды көһүтэ диэх. Кэллэҕинэ оттон ээ, аҥаарга ылы кэтэһиэхпит, онтон кэлбэтэҕэ түмтүөхпүт. Ээ, этэн эттигит, ээ, уус сыыспыта буолуо диэтигит. Хайдах даҕаны ээ, үһүс хаттыгас 12-титтэн үбү-бииригэр дылы диэтигит. Тэйэн онон-манан иһин сөп, хоро-хороҕо. Сүнньэ биир эрээри ээ, туох чопчу маннык диэн өскөтүн эппиэти истиэххитин баҕарар эбит буоллаххытына ити үһүс хаттыгас Дьөһөгөй аньыы. Дьөһөгөй аньыы таһыма. Ити кэннэ аа, ким кэлиэхтээх? Ээ, сүн дьааһын аан олохсуннун. Тоҕо эрэ иккиэннэрин биир таһымҥа туруораллар. Ону ыллаҕына ээ, сөпсөспөппүт. Холобура, чэ, ким Сүн дьааһын бу биһиги санаабытыгар кэнники үөрэтэн көрдөххө бэйэбит билии ылан баран өссө да тупсарынан хатылыы олордоххо сүн дьааһын таһым айа баар. Бэйэ анаабытыгар ханнык баарар хаттыгаһы тууруугар сүн дьааһынын химмит кэлэр, ол эбэтэр туодай тургутуу, тургутууну тулуйдун, нөҥүөлээтин Салгыы син дьааһыны туораатын ылаата. Ол эрэн, син дьааһын ити Дьөһөгөй аньыы үрдүнэн баар буолан, онтон үөһэ Хайа даҕаны омук итэҕэлэ тахсыбат диэн. Саха эрэ өссө даҕаны арыллыбыт саха эрэ салгыы тахсар диэн. Онтон аллараа дьүөгэ таһымыгар сылдьар, иэхсит айыы сылдьар таһымнарга баар дьон муҥаайахтар диэн. Муҥур айахтар диэн, муҥаайахтар диэн. Ол аата кини төрүөҕүттэн син-биир оннук эрэ, онтон ыла төбөтүгэр тохтообут. Тупса сатаабат, уларыйа сатаабат, бэйэтэ киниэхэ наада ас, харчы, баай-дуол, онтон да киниэхэ туох санаата ол. Ол туһугар кини тугу баарар гынар, эччэ били, били туга суох, үчүгэй сүнньэ суох, тыал хайа диэки үрэр даҕаны ол диэки сүүрүк устун, барыта оннук. Ол муҥаайах диэн. Аны муҥаайах буоллаҕына иннэ саастардаах, ону били уон иккититтэн үүрбүт бииргэ дылы диэн, дьөһөгөй таһыма диэн, ол саас иһигэр тахсыахтааххын диэн. Аны көрөн ити саастарга эмиэ аҥаар өттүнэн сөпсөспөппүт. Тоҕо диэтэххинэ, оҕоһун да саастаах муҥаайахтар бааллар. Онто да суох бэйэтин эрэ көрөр, мин диир, мин эппитим сөп диир. Уонна аттынааҕы тулалыыр дьоннор кинини утары этэр буоллахтарына, кинилэр сыыһаллар, кини эппитэ сөп буолар. Оннук эбээлэр, эһээлэр бу уонна төлөпүөн нөҥүө угу каналы көрө олороҕут бааргыт. Тоҕо диэтэр, Мин аҕабын, мин төрөппүппүн, мин эбээбин, эһээбин, ол иһин онтон онтон мин мин билбитим, онон эһи билбэккит, эһи оҕолоргут диэн өй-санааттан, муҥаайах өй-санааттан дьонун оннук көрөр, манньайдыыр, тыыр, ууһуур уонна оннук олоробут. Хомойуох иһин, аны ол муҥаайаҕын олус киитирэй. Этэбин дии, ол айаҕын иһин, айаҕын туһугар тугу барар гына, дьоннор үчүгэйдик эбэһэ аһылаан, төһө баҕарар үлэлиир-хамныыр, былааска таххар, тардыһар. Эттэһиллэ дьэ ыарха уотун быһар диэн кэпсээн буолбатах. Инньэ гынан былааспыт халтараан, түөрэккэй, эрэлэ уһуу, үҥкүр-лоҥкур, айас кутталынан эрэ бээ диэҕэ тойон, оччоҕуна диэмэ чугуруйуу, итиргэ күччаама сылдьыы Дыонньуу диэн наалҕанаабаппыт көрдөрүөххэ жесть жесть быһыытынан эрдэнэ өйдөөтөххө буолар. Оннук эрэ үлэлиир, салайар дьоннор хомойуох иһин былааска бааллар билигин даҕаны. Аҥаар өттүнэ эн диэкилэр, итэҕэл диэкилэр, аҥаар өттүнэ сахаларбыт дииллэр, аҥаар өттүнэн улахан аҥаар өттүнэн. Биири өйдөөбүтэ. Бу киһиэхэ мөлүйүөн, миллиард окуойдаах доллардаах. Чааһынай хармааныгар буоллун, тэрилтэтигэр буоллун, сэн баай киһи эттэ. Этигылы бэттэлиэттээх сүүһүнэн киһини талбыт атаҕастыыр, дьаһайар, салайар үлэһиттэри диэххэ. Уонна дөссө баҕарар биир өччүгүйдэ. Дөссө баҕарар былааһы, дөссө баҕарар, дөссө, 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 дөссө. Бу барахсан биири умнар ээ, аллараа дойду баарын. Дьону үчүгэйдик үйэ аас тухары үчүгэйдик арыыга дьаҕанан буккуйуохтара үчүгэйдик атаспыт, талбыт. Тыынчан аһылга таас оҥоруохтара. Ону билээхтээбэт. Ол иһин талбытынан дьаабыланар. Онтон өскөтүн оҕо эрдэххиттэн манныгы истэр буоллаххына, кырдьыгы, куһаҕан эбит диэн толкуйдуугун ээ, тыыппат эбиппин диэн, оннук буолбат эбиппин диэн. Аны туран түҥ былыргылар инньэ гыныма, маннык гыныма диэн хаһан да эппэттэр. Хас биирдии оҕону оҕо эрдэҕинэ, такайыллар эрдэҕинэ, ровно дьүөгэй таһымыгар тиийэн, онтон үҥүлүүрүгэр дылы хаһан даҕаны кинини инньэ гын, маннык гын диэн. Гын диэн тылы туттубаттар. Соруйаллар: кулу, кулу, аҕалан кулу, илдьэн кулу, көмөлөһөн кулу. Будьте так любезны диэн, кулу диэн. Көмөлөһөн кулу. Эбээҕэр уута аҕалан кулу. Принесите мне, пожалуйста, не затруднит ли вас принести мне водички? Холобура, бүрүбүттээдэхэ. Оҕону хаһан да маатыралаабаттар. Маатыра диэн суох оччолорго, нуучча кэлэ илик. Онно эйгэтин алдьаппаттар. Тоҕо бу оҕо ким эрэ хаана Манна ханнык өбүгэ, ханнык төрүт кистэнэ сылдьара биллибэт этэ. Аа Удайдааҕы күүстээх буойун буолуо, баҕар Удайдааҕы күүстээх ойуун, удаҕан киирэ сылдьара буолуо манна кэлбитэ буолуо. Аны билбэттэр. Ол иһин итэн анньан көрөллөр. Ээ, онтон иһин мин хаан хантан ханна ыраатый? Тыыланар, көстөр, уруун хос эһээди курдук хаамар сииннэр диэбит курдук. Баар буолуо. Ол эрэн оччоттон оҕону көҥүл тутар буоланнар, бу оҕо олоҥхону истэ олорор буолан, это ол саамай развлечение, экшн киинэ ол олоҥхо. Тойугу олоҥхону истэр буолан воображайдыыр төбөтүгэр буһарар, представление оҥорор кыаҕа, куолу өйө сүүнэ улахан күүстээх. Билиҥҥи оҕоҕо сочинениены уһуруй эрэ, как я провел лето я мучительно сочинениены тоска бүттэ тохтоо Ну, тугу да айар кыаҕа уһуу. Тойохуна сүөһүлүү иитиигэ үөскээтилэр. Кэл бар, ыт олор. Барыта манньаҕа, барыта туохха. Аһылыгын дьаат, иһэрин дьаат, утуйар уун радиация, телефону тутан маһараан, тутан утуйаллар ииттэрэ олорон. Ыччаппыт оннук. Оннук оттон, оннук ииттибит эһээхэйдэрбитин, мааныларбытын, көмүстэрбитин. Уонна ити эһээхэйбит, мааныбыт көмүскэ көмүстэрбит биһи сааһырбыппытын гэнэ дьэ күдьүкэ таһааран быраҕаллар дуу, уоттаан биһэллэр дуу өлүкпүтүн биллибэт. Сиэр диэҥҥэ үөрэппэтибит биһиги. Үөрэтэ иликпит сиэр диэҥҥэ. Ол иһин оҕону кыра оҕолордоох дьон истин уонна тарҕатыы. Таайбата. Куттууллар, чыпчаҕай баар баар, элбэһин буолар, мас буолар, талах буолар, буруй оҥороллор мэниктээннэр. Чэ, чэ бар аҕал, чыпчаҕайгын киллэрэ оҕус диэн. Тыаҕа бараахтыыр, улахан маһы булар, улахан маһы буллаҕына көтө-көтө барыылла саайыллан диэн быраҕар, чыпчахайы ылар, талаҕы тоһутар, онтуга сытыы баҕайы киһи илиитин өлөрөр, абытай диир, куттанар. Инньэ гынан эрбэһин аҕалар эбэтэр от аҕалар, миигин манан таһый диэн диир. Онно аҕалбыты ээ дьэ ээ бу ол аҕаларыгар аҕандас кини аҕаларыгар дьэ суобаһар оонньуур. Бостуой оннук гынаммын дьэ, бостуой үүтү тоҕоммун дуу тугу эрэ алдьатаммын дуу, бостуой да бостуой ити оҕону көрбөккөбүн диэн бэйэтигэр суобаһыгар оонньоон бу оҕо эппиэтинэскэ үөрэнэр. Эрэ даҕаттан билигин эппиэтинэһи ким да ылбат. Абсолютно все. Продавец буоллун, суоппар буоллун, политик буоллун. Ким да эппиэтинэһи ылбат. Ким эрэ оҥоруохтаах, ким эрэ буруйдаах. Ол оннук эрэ. Хомойуох иһин оннук билигин. Ону эбилээ бары. Аны туран инньэ гынар оҕо, инньэ гынан чэ ханна барыай, дьиэтигэр аччыктыыр, кэлээхтиир. Ханна эрэ барар эрэ уох. Балаҕана биир, алаас биир. Дьиэтигэр киирээхтии холомоттоох, миигин холомотунан таһыйдын, аҕалар отун. Ээ, чэ, бу отунан эрэ таһаллар, ээ, оо, бу маннык, маннык буолбат диэн баран, аан өйдүө турар эрэ учууталбыт, баспытааталбыт, аҕыйахта ыһаан ылар даҕаны дьэ, ытаабыта буола, хайаабыта буола дьэ хараҕын уутун баһар бүттэ. Дьэ кэһэйдин да, аны инньэ гыныан да, аны инньэ гыныан да, инньэ гыныан да диэн таһымҥа түспэттэр төрөппүттэр. Кэтээн көрөллөр, үтэн-анньан көрөллөр. Онно иитэллэр. Оччотугар былаана боҕо куолу өйө хайдан, кыра даата хайдар буолан төрөппүтүн баһыйар. Төрөппүтүн баһыйар буоллаҕына ити уу таһымҥа хайаан да ол сүрбүү киириэ диэн буолбакка эрдэ эрэ таххар. Дээтии хааччах ох саха төрүт былыргыттан көҥүл Көҥүл, кини төрүт көҥүл, тойх айылҕа, айылҕан тыал, тыал көҥүл баттар, көҥүл, анаан эмиэ тыал диэн, күнүн эмиэ, былытын эмиэ талбытынан кэлэр барар буолбат. Айылҕа эмиэ оннук, киһи эмиэ оннук. Ол эрэн дьэ олоҥхоһут кэлэллэ. Олоҥхоһуту ол күн аайы санаабытын курдук көрбөт анаан-минээн ыҥыттарыынан кэтэһэ иилээн дьэ дьукаах ыаллар бары киирэллэр дьэ биир балаҕаны тулусталар уоланна дьэ олоҥхолуур. Ньукуун Боотур маннык таҥастаах, маннык таҥастаах туйаарба куолу дьэ эт нөҥүө, уҥуох уҥуох нөҥүө силии дии-дии кэпсииригэр хас биирдии киһи төбөтүн иһигэр хайдах фантазиялыырын бэйэтэ билэр. Биһиэхэ ыллаан оҕо эрдэхпититтэн былаана көр бу, бу төкүнүк, бүттэ. Өйдөөтүн да, төкүнүк диэн маннык. Уду буолбатах диэн. Уду буолбат, буһах буолбат, бу төкүнүк диэн. Барыта итиннэ рамка. Ити ити система ити. Инньэ гынан бии бии диэтэ кырга дьон. Ханна үчүгэй хамнас ол диэки, ханна туох ханна ол диэки. Большие большие. Мына даҕата. Максимум. Вот. Муутаабыт байбыт топпут бу ыыс таһымҥа Бу дьүөгэйгэ. Мин баай буолуу, мин доруобай буолуу, онтон да туох наада суох диэн. Дьэ манан син дьаһана курдук хотон баран онту үөһэ кыах суох. Христианство, иудейство, буддизм, мусульманство ити үс итэҕэллэр хайалара да сатаан тахсар кыахтара суох. Сатаан тахсыбаттар үһүс таһымта ийэ. Ол иһин ким көҥүл санаалаах, ким сытыы өйдөөх, ким босхо көҥүлгэ, босхо диэни табатык өйдөөн, Киһи дьэ маһытыы диэн буолбатах. Тыал курдук көҥүллүк, күөх окко атах ыанньаҕын сүүрэ, тэлэһийэ, сүөһүлэри, сылгылары кытта тэҥҥэ сүүрэ сылдьыбыт оҕо өйүнэн-санаатынан айылҕаҕа чугас буоларынан айас арыллыбытынан эрэ сылдьар. Биһиги буоллаҕына дьэ билигин этиттэрии буоллубут айкыыйа ээ дьэ туора буола буллубут уу диибит киинэ була төрүөхтэриттэн баҕаралларынан көтүтэллэр, баҕаралларынан аҕалаллар. Онно эбии кэпсээтэ кэпсээн диэбиккэ дылы оннооҕор кустукка олорсоллор. Дьааҥы улууһун Дьааҥы нэһилиэгэр биир оҕо, кыыс оҕо Кустукка олорсор, уонна Һунтаарга баар буола түһэр Кустугунан. Кустукка олорсор, үүрэн кэлэн Кустукка киирбитигэр Һунтаарга тахсан кэлэр. Телепортация. Ээ, дьоно көрдөөн моҕоло сүтэ хаалла, оҕобут өллө сүттэ диэн. Ну, сибээс да суох, туох да суох буолла. Дьэ уонна хас эрэ сыл отучча тыһыынча сыл буоламмыт биирдэ биллэр. Ийэтигэр кэлэн Кустукка киирбитэ уонна онно баар буолаабыт. Оннук курдук күүстээх. Биһиги буолла бу бары табахпытынан ыйа-ыйа олорор эрэ дьон буолаабыт. Бэйэбит омообутун кэрдээри тыһыынчанан бэлэмнэнэ олороллор. Биһиги буоллаҕына көрө-көрө көрбөтөҕө, билэ-билэ билбэтэҕэ. Эрэрэ ама олоробут ким эрэ быыһыа диэн. Ол быыһыахтаах киһи атылланан баһыйда. Бүттэ. Тоҕо кини онтон да сатаабат. Атыыра диэн дьүүллүүр, хаайар, мөҕөр, ата хайыыр, хааччахтыыр. Бүттэ уонна. Дьоно сатыыр дьэ. Онтон да сатыыра бүттэ. Ону тохтуур доҕоттор. Өскөтүн биһиги бэйэбит санаабытынан-онообутунан, аҥардас санаабытынан оҥоробут. Биһи баҕарарбыт атын. Билэр онон. Биһи бииргэ болҕомто ууран, тобулу көрөн, анаан-минээн оннук буолбатын диэн ааттаспакка, көрдөспөккө баҕарыах эрэ тустаахпыт. Турдун Аммабыт, баар буоллун Амма. Наачить. Ээ, ол мас син биэһэ хаалбат, дьиэбитин хайдах эрэ туттуохпут. 30 сылга ипотека киириэхпит. Ол Амма маһа оһох. Төһө даҕаны куораппыт ууга баҕар бардын барбатын. Амма туттун ээ. Ону ити эйэс кэтэһэ тэһии баайда сылдьабыт, тугу эрэ кэтэһэбит баардаахтар даҕаны, судургу дьон биһиги даҕаны тугу эрэ кэтэһэбин манаһабыт тоҕо эрэ. Тугу эрэ этин тыырын дуу, чаҕылхан чаҕылыйарын дуу, эһээ кээдилэр ээ дэттэрэллэрин дуу хайдах дуу. Чэ оҕото ыйытыы баар да? Үһүс таһымы үһүс таһымы хайаабатым түмүктээбэтим. Тоҕо диэтэххэ маннык диэн точка туруорар хатаммат. Өссө дириҥ, өссө киэҥ, ону ыалдьыппыт баара буоллар биһибит куоракка хараал, трубка түбэстэ дуу, хайаата дуу, Татьяна кэпсиэн баҕарар. Көҥүллэ биэриэххэ. Оо, киирэ илик. Дьэ, доҕоттор, иитин, анааларгыт этин.